En sí los trabajos que estamos desarrollando son desasolve de alcantarillas, arreglo de fugas de agua limpia. Esto con la finalidad pues, de evitar los brotes de aguas negras y que pues, la gente esté contenta, ¿verdad? Esto nos afecta mucho en cuestión de taponamientos, ¿verdad? Lo que son tierras, basuras. Nos hemos encontrado pues hasta grasas, ¿verdad? Grasas que tiran pues de negocios, ¿verdad? Al final de cuentas todo esto nos enfoca a tener, en este caso, que no podemos manualmente, pues tener que traer mecánicamente el Vactor, pero sí hacer el énfasis de tener mucho cuidado pues a los usuarios, ¿verdad? No estar tirando basura pues en registros, en alcantarillas, sobre todo en sus registros locales. Sí, mira, pues a la ciudadanía en general que quiera hacer sus reportes en cuestión de drenaje, de agua limpia, pues tenemos el departamento de call center. Ahí pueden hacer sus quejas al teléfono 690-9595.